taller infantil, Pero mirá qué chiquitita. Se fue el aplauso. Cuando nos diga profe, arrancamos. ¿Estamos? Ándale. Bueno, ahora estamos haciendo una vuelta de noche, todo lo mismo que vimos esta mañana, pero vean cómo cambia con la luz. Con la luz es otra cosa, porque los colores se magnifican. Acá está de vuelta el puesto del Uruguay y un poquito más allá está el puesto árabe. La noche está hermosa acá. Hermosos los colores de noche, totalmente de otro mundo. Acá estamos frente al stand de Paraguay nuevamente, pero ahora de noche más lindo porque tiene más luz. Ahí tenemos de la provincia de Córdoba. Está mezclada las provincias con los países acá, todo un poco mezclado. Estamos llegando a Di Iorio, estamos caminando, ahí la noche que está muy bonita, lado. Muy lindo los stands. Acá hay otro patio de comida, podemos ver acá atrás. Todos lados hay toda oferta gastronómica acá. La gente viene a la feria, compra cosas, ve el espectáculo del fuego y después viene a comer cosas por aquí, de distintos países.
Ahí nos estamos acercando al stand de Venezuela. Nuevamente. Mucho más bonito de noche que de día esto. Ya estamos en la famoso bar Iorio, bar, restaurante, cafetería, de todo un poco. Es un bar histórico porque tiene 100 años y tiene elementos y cosas de hace 100 años atrás. Celebran la música, la amistad y las raíces. Bailar juntos nos conecta, dicen ellos, con la historia de nuestro pueblo. ¿Arrancan desde ahí o se van a huir? Arrancan desde ahí, vamos con la música. Nos encontramos todos, estamos por ver la quema del muñeco, después vamos a filmar la quema del muñeco. Estamos todos viendo la previa a la quema del muñeco. Se mantiene. Nos preparamos. Serán momentos de emoción. Será momento donde nos abrazaremos lo más lindo. Vivir nuevamente. Cada año la fogata nos reúne para celebrar el trabajo colectivo, el espíritu de unión y el arte efímero, ese que se construye durante todo un año y se transforma frente a nuestros ojos en una gran llama que nos lleva a la exaltación de la cruz con el acompañamiento de su intendente Diego Nani. Nuevamente para todos los miembros de la organización de la fogata que se dedican meses de trabajo, creatividad y pasión para que esta noche sea inolvidable. Y ahora sí, que se encienda la alegría, que comience la emoción. Damos oficialmente el inicio a la fiesta del ese camino de la esperanza, ese camino de la infancia. Le brindamos un fuerte aplauso a todos los hacedores. Ese bueno, ese pueblo de Chimuelo, están todas nuestras emociones, está nuestro homenaje a las infancias, a esa alegría, a esas... Estos farolitos encendidos forman un camino de luz, símbolo de esperanza, unión y futuro. Y tierno, muy tierno,
Este es uno de los farolitos. El camino que nos marcó Chimuelo. Y así el dragón. Acompañándonos.
¿Cuál es el deseo? Queremos que vayas a Europa. ¿Yo? Ah, bueno, denme la plata y voy. Solo. Ah, solo, bueno. Con Carmen. Con Carmen. Ya fue Gustavito.